Ech sinn d'Joëlle a schaffen zënter iwwer 6 Joer als Aide-soignante hei zu Klierf am Altersheem. Meng Tâche als Aide-soignante ass, moies bei de Bewunner eranzegoen, mol als éischt nom Wohlbefanne vum Bewunner ze kucken, en ze froen, ob em iergendeppes da feelt, hee begleede beim Soin an dann ebe kucke wéi eng medezinesch Akter ee muss maachen, wéi zum Beispill de Bluttdrock moossen, Bluttzocker moossen, Kompressiounsstrëmp unzedinn. Dat hänkt och ëmmer vu Bewunner zu Bewunner of. An dat ass och grad, wat de Beruff als Aide-soignant esou spannend an och ofwiesslungsräich mécht. Als Aide-soignant schaffe mir och ganz enk mat den Infirmièren zesummen, sief et eng Hilfestellung beim Soin, déi mer vun hinne kréien, oder bei de medezineschen Akten, wéi zum Beispill de Bluttzocker moossen a si sprëtzen den Insulin dann. Mir hunn awer och passiv-aktiv Fieberen, déi mer bei de Bewunner benotzen, fir eis Mobilisatioun méi einfach ze maachen. Zënter puer Méint schaffe mer elo mat den Tabletten, wou mer zu jidder Zäit op all Donnéeë vun de Bewunner zréckgräife kënnen, wa mir eppes wësse mussen. Wat mir och ganz gutt am Beruff Aide-soignant gefält, ass de sozialen Aspekt, wou mir dann déi perséinlech, familiär Bindungen zum Bewunner respektiv zu der Famill opbauen, well mir eben all Dag mat deene selwechte Bewunner ze dinn hunn. Et ass schéi, wann een heem geet an et weess een, et huet een ee Laache krut, well de Bewunner zefridde wor. An dat ass dat, wat mech als Aide-soignante erfëllt. Méi wéi e Beruff, eng erfüllte Carrière.